Mă refer că au bine nu văd niucă spre reclame, oma dutrele, ăla nu mai știu ce. E me kusjuures, no kusjuures ongi, ta on ju, ei see kõik ei saa loomulikult, aga, aga see ei muuda olukorda, et see ebanormaalne ei oleks selle. Kujuta ette, see, kui ma hakkaks su tütrest niimoodi rääkima, sa paneks mulle ka sisse. No, meil on natuke erinevad, no ütleme. Meil võib-olla ei ole, aga seal on natukene erinevad arusaamud reklaami ja selle on. Mida sobib, kuidas reklaamid on nagu selles mõttes? Tõstab oma, siis hakatakse. Ega need, kes nüüksele reklaamile reageerivad, nendel pole nii palju rahagi, siis nende intelligents ei luba omada nüükest, kui palju nendest kuulab nüükest saadet ja läheb need kalli tehtid ostma, mida see Trumpi tütar müüb. Selge, selge, ei ole. Aga mul on valijaid vaja. Kui mind presidentiks valitakse, kui mu tütar neegir katsub mu tütre perset, oi, mul tuleb hääli, räsi, oma elumbu, kõik valivad. Täiesti tuksis. See on nii jube, et see kus ühes ongi võib pead ka jubest. Kõik asjad kasutuses ära. Vaata, kui olid nüüd viimast need Ameerika presidendi valimised. Kõik oli see kuradi pillide Clintoni. Näine oli ju kogu aeg juhtis, igas osadaringis. Lõpus aga teadi lugema perseti. Ja see käis ja huvitavad neil. Ja see oli üldse, ma nägin niukest videot ju, kus anti talle pool elektrisokk või mingi niukene, mingi tõugati. See Hillary Clinton peale seda, kui ta selle oma loengu ära oli lugenud selle valimise aeg. Koos lükati suruti füüsiliselt, siis nausti ühte mikrobussi nagu, eks. Ja siis ka siin mikrobuss tõmbas minema. Ja siis no, see pidi olema nagu Clinton enda buss, eks. Aga siis pärast tuli tagasi, et ja siis küsiti kõik, kuule, mis juhtus vaataga, nagu, et nagu minestasid ära või nemoodi, vaata kuidagi turvameeskond nagu püüdis teid vaata või nemoodi ja läks hetsite minema kähku, mis juhtus on ja ei, mitte midagi juhtu, ma ei taha sellest rääkida, umbes vaata nagu ja kui see mitte midagi vaata üks kõrge näidus, ma ei tea, kus sa nägi selleks näidus et no, kuidas tegev see Clinton, proua Clinton ja siis kui ta oli noh, kinni määritud ja kinni noh, niimoodi tehtud. Nii ilus naistele, ja siis kui ta tegelikult, kuidas on Ossu Roos küll oli kordsus, siis teleks näiteks. Ei no see ongi, et on tehtud. See ole need. Mina keelaks üldse niuksed asjad ära, et mingid naiste rahval näen, siin on ta ilus, siin on ta ko... No siis oli seal käinud selle jumestajad ja värgid, siis ta oli nii ilus tüdud. Ei no eks ta ongi seal, aga... Aga heitunud, mis ta kõrgele, kui ta 70-80 tuulis. Ei nojah, et see ka selles mõttes, ma ei vanada inimestega elasin kodus vanada naistega koos, ega need on kõik ilusad omas elementis. Ei, no see oli, noh, siis kui oli pilt oli niukene, kõrge oli kuidas ta naturaalselt välja paistab. Igavane kordus ja niukene oli. Ei, no mis te, no, nagu tavaline inimene ikka selles vanuses, no. Aga siis, kui kurat siia teleka ette tuleb esinema, siis on nii kurat siin... Ei, no seda peab tegema sellepärast, et ühiskond on ala arenenud, kui nad vaatavad, et inimesel on kortsuud, siis nad ei jääleta, no. Nad mitte ei kuula, mis inimene räägime, mis ta teha tahab ja ei analüüsi, mis ta perekonna võrgustik on, neil. Vaid selle asemel vaatavad, et kas sa kujut ette, Trump enam lipsuga ei läheks, siis te arvatavasti kaotaks hääli, nagu osad ei julgiks hääletada. Kui punane lipp sees ei ole, siis ei jää. Täiesti hullu meel. Täiesti hullu meel. Vättel on tihti, kui suures punane lipp. Mis tihti? Kogu aeg punastel pole. Ma ei olegi näinud. Ma olen juba korra sinisega ka näinud, aga seal ikka tõesti hakkasin mõtlema, et... Hullu meel värk, kuidas ta nii avalikult materjad asju promob ja keegi... Leenil oli ka punane täpiline. See kärbse seend promos kaudselt äkki ehkre. Eks see veel, kuna Lenin oli väga see, et Eina saades oli.